Edwards. Mwandwe. Disney. Hogan methu dal I afal ar y bêl. Dyma Corey Shepherd. Dan Hawkins. Harry John. A maen nhw wedi mynd ar ei rediad Harry John. Mae'n le ar yr ochr chwith. Mae gan Corey Shepherd. Jacob Owen. Owen. Amon ydy'r targed. A mi gyrraeddodd o Ben Amon. O, creisiad hyfryd gan Jacob Owen. A mi oedd Ben Amon, wel o fewn modfeddi yn y fan yna I roed yr ymwelwyr ar y blaen. McCarthy. Hawkins. Shepherd. Pas hyfryd yn ôl at Hawkins. Hawkins. Shepherd ceisio I gosod ti fewn at Harry John. Cael ei lorio yn y cort! A mae gic o'r sbotyn I Hwlffordd. Harry John, mi gafodd o'i lorio I draed o'n rhy gyflym o lawer. 8 munud o'r ail hanner wedi chwarae. A mae yna gyfle fan hyn i'r ymwelwyr fynd ar y blaen. Mr Griffith sicrhau fod pawb ag eithrio Ben Amon. A George Ratcliffe y tu allan i'r cwrt. Dim problem o gwbl I Ben Amon. I lawr y canol. Ratcliffe yn mynd i'w dde. Doedd o'm yn agos ati hi. Yr ymwelwyr ar y blaen. Ben Amon o'r smotyn. Cei Connah dim. Hwlffordd 1. Disney ar gicrydd at Noah Edwards. Dyma ffwmpa Mwandwe ar y droed dde. Mwandwe ergyd y fan hyn. Mwandwe! Chafodd y golwr ddim cyffyrddiad arni. A dyna'r gosa mae Cei Connah wedi dod yn yr ail hanner os nad y gêm I gyd ffwmpa Mwandwe. Gosod ti fyny. Dwi'n yn bell yn gweud. Rhys Hughes. Ffwmpa Mwandwe. Mae Berry, mae Duggan yn y cwrt. Mwandwe yn troi naill ffordd ar llall. Yn ôl at Rhys Hughes. Hughes yr ergyd. O, na chi arbediad. Mi gymodd I wiriad dwi'n credu oddi ar Kyle McCarthy. Rhys Hughes. Arbediad o'r safon ucha gan Zach Jones. 7 munud ar 20 o'r ail hanner wedi chwarae. O! Doedd o ddim yn bell Rhys Hughes efo'r ergyd yn y fan yna. Yn sicr ergyd oedd hwnna yn ytrach na chreisiad. Cei Connah'n curo ar y drws. Jones. Ar gigol. I Hwlffordd. Ben Nash. A'r peniad yna Kyle McCarthy. O, cyffyrddiad bach beiddgar gan Walters. Walters y bêl dros y top. Rydych am Ben Fawcett. Ydy Fawcett ddim yn cam sefyll. A mi oedd angen y cyffyrddiad gan y golwr. Walters. Wanta. Mae'n 3 yn erbyn 3 yn fan hyn. Owain Jones. Ben Fawcett. Greg Walters. Fawcett yn ôl at Walters. Walters eich weithio'r bêl ar ei droed chwith. Walters. Dyma Ricky Watts. Watts. Codi'r bêl yn edrych am Fawcett. Fawcett! A'r bêl ar draws y llinell gol. Mae rai bod y golwr wedi cael rhyw fath o gyffyrddiad yn y fan yna. A rwsyd rywfodd. Mae'r bêl yn aros allan. O pas hyfryd gan Ricky Watts I ryddhau Ben Fawcett. O sut ar wyneb y ddaear arosod hwnna allan? Neb mewn crys du yn hanner Cei Connah o'r cae. Agosau at y 5 munud ola o'r bêl yn cael ei dwyn am yna gyfle yn Jacob Owen. Mae Owain Jones o'i flaen o. Owen sgwar at Fawcett. Fawcett I gwneud ti'n ddwy. O, Ben Fawcett. O! Wel, am gyfle I sicrhau'r triffwynt i'r ymwelwyr. A Ben Fawcett, mor glinigol fel arfer, ond yn hynod wastraffus. Mae'n Disney lle I dderbyn y bêl, lle I droi. O, pas gampus at Marriott yn ôl y tu fewn at Mwandwe. Mwandwe, os o le am ergyd. Mwandwe! Ac unwaith eto, ffwmpa Mwandwe, mi nath o'n gynharach yn yr ail hanner yma. Ac unwaith eto, y gŵr o Zelen Newydd, Zach Jones, gwbl ddiogel y tu ôl i'r ergyd.